abegenwa b'edini y'Egeisilamu barachie koyoarigania omotienyi o Ramadhan rituko ria Jumatano, nigo bono omonogeri bw'Abaisilamu ime y'omochie obosongo Sahid Tito aesokirie na komoakera mbuya mono oyokoria ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South Ibrahim Nyongesa ase bono abaakeire amoakeire mbuya mono ase okogenderera kobasiira naboigo Komochia egati y'abamiria baye abwo basaretie ekiorokererio kiaye abegete ase ensemo ya daraja mbili. Nigo bono baganire omorembe na obotoereru chingaki chia Ramadhan na koboria abarai kobasiira erio gochengera Ramadhan engiya. Kwa majina naitwa Said Awadh Ahmed, Youth Leader Muslim Community. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Ibrahim Nyangeso anaoishia jamii yote ya Waislamu popote walipo Kisii County. Ramadhan Karim. Bwana Ibrahim Nyangeso amesimama na sisi na amesema kwa hii mwezi mtukufu wa Ramadhan atakuwa na sisi karibu sana, jamii yetu ya Waislamu na wale wote wanamkejeli Bwana Ibrahim, mwacheni kijana afanye kazi yake. Hizi ofisi si zenyu, si yangu. Hata mimi nilipewa ofisi na jamii ya Waislamu. Kesho mwingine ataingia, so kubali. Hii ni mwezi tunaenda, hatutaki uchokozi, hatutaki vita, hatutaki vurugu. Kwanza Bwana Ibrahim, tunakushukuru sana kama jamii ya Waislamu kwa kuongea na security operators zote za Kisii County kwa kutulinda usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi kama mtumwa kwa jamii ya Waislamu tunarudisha asante na karibu kwa jamii yetu. Samarieta ngoku Joash Barongo Mogeni nkuru Kitutu South nka Nyamataro gari tokobasaba sana abagetutu baminto tobwaterane tobwaterane esabari eye ya Ibrahim Nyangeso tonyare komoa esupport na abagetutu baminto bogambi obo mbori bwa omonto nonya oyo otosabete obogambi tokamoa bwamosinyire. Abanto baminto tobekere amo, tosoe. Omwana ominto Ibrahimu nyangeso nabegete ebana nye daraja gari, mworo abanto baminto ebana yaye yatandoretwe, na abanto batandorete ebana yaye, na abanto batometwe ne chiopponent chiaito. Twabakanirie chiopponent chiaito chikoba daraja babo Collins babo Deno, twabasabire Nyasaye riria twabekire egento iga aria mogotandora ntotaeti magana amange, Totige naintwe togenderere, nainwe mwasabete ekerogo tokabaakera chikura, motatoete nonya chiringi. Mwasinyirwe kogamba bogetutu, embura chimbura chiang'eire gotu, chipaara echisaregete, togosaba Ibra nyangeso, totaarere ase naga are bridge kamboro epaara esaregete, Nubi iga are teri goeteka, kera ase chipaara chiasarekire. Naende twagosabire Nyasae anyare gokorenda akorente gusii buya, tonyare goikaransa inse orore emechando yaito ere bogetutu. Naende abagetutu baminto ebichana, tobwate chikura ase obonge, twakere Ibrahimu nyangeso, nere kijana omaete emechando yaito.